Kalibutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Ang DCGB aktibong miyembro yan kan KBP ang kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Philippine Standard Time hali sa Pag-asa 5 minutos lapuas alas 5 ang hapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ng mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Marhay na hapon sa pangaran kang News Base asin kan Mega Force Patrol. Ako po sa indong magiging tagapaghatod bareta, si Pio Fernandez. Para sa mga bareta ngunyan para sa aga, digdi po sa DZGB. GB Garantisadong Bareta. Enot sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Si Angel Mustasa nasa linya. Angel, good afternoon. Please go ahead. Ipinaluwas na Canalbay Electric Cooperative Incorporated ang listahan kan mga waiting and pick-up time as in points kana sa indang libreng sakay para sa mga konsumidores na maatindi sa gigibuhon na Annual General Membership Assembly o AGMA 2025 sa Sabado, Hulyo 5, 2025. Sigon kay Angeli Zoya Galero, ang Aleco Information Officer po alas 6 nin aga, maalat na ipinadara nindang behikulo sa mga designadong pick-up points as in mahali alas 7 nin aga. Kaypan sa mga pick-up points ang sa indang collection offices na nasa Tiwi, Malinaw, Tabaco, Malilipo, Bakakay, Santo Domingo, Manito, Kamalig, Ginubatan, Pidoran, Ligaw, Uwas, Pulang, Ibon, mantang mapadaraman sindanin mga behikulo sa namaalat sa Barangay Hall kan Barangay Taysan, Humapon, Bunker 1, Buena Vista, San Francisco, Pagkakong, asin sa Pantawa, Libon. Sigun kay Galero, ang agma nakatalaan na gibuhon sa Sabado sa Albay Astrodome sa Old Albay District kung sa intuto karon digdi ang mga importanteng hururon manungod sa existido nga sitwasyon kana kooperatiba. Mga dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Thank you so much, Angel. Diretso kan detalyes kan bareta sa lado lokal. Nasa linya man si kumpadreng Jomar Bien. Bading Jomar, Diyos marhay na hapon. Please go ahead man. Salamat pa ding Pio, nagsumpa na sa iyang pwesto bilang alkalde Giraray kan banwaan kan malilipot si Mayor Sinon Bolante alagad dai pa siya makakatukaw sa iyang sinumpaan na pwesto. Inihuli ta epektibo pa sundungon yan ang preventive suspension na ipinagpataw sa iya kan korte huli sa reklamo kan sarong pribadong persona. Ang preventive suspension iyo na tulong bulan na epektibo asin madurar sundo sa petsa 23 kan bulan na ini. Huli kay ini paramihan trust na nagtutukaw kuno nganyan bilang alkalde kan Banwaan kan Malilipot si Vice Mayor-elect Jose Bolaño sa sundo na matapos sa suspension o preventive suspension ni Mayor Sinon Bolante sa petsa 23 kan bulan na ini. Yan ang report. Jomar Bien, DCQB. Thank you so much, kumpadreng Jomar. Ngunyan sa despatsos kan mga bareta sa lado nasyonal, nag-atendir si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa ika-78 anibersaryo kan Philippine Air Force kasubagong aga.
Nagatinderman sinda Defense Secretary Abogado Gilberto Teodoro Jr., Philippine Air Force Commanding General Teniente General Arthur M. Cordura, Armed Forces of the Philippines General Romeo S. Bronner Jr. as in iba pang major service commanders kan Puwersas Armadas kan Pilipinas. Sentro kan misyon kan Philippine Air Force iuan siguruhon na ligtas ang teritoryo kan Pilipinas sa anuman na mga aerial foreign intrusion. Sa aspeto kan territorial defense as in air surveillance, nakapagkondusir man ang Air Force nin 1034 flying hours para sa air as in maritime patrol sa West Philippine Sea, Philippine Rise as in iba pang importanteng choke points. Nagkaigwa naman in 95 maritime patrol flights gamit ang air defense surveillance radars kan Philippine Air Defense Identification Zone. Apwera kaini padagos man ang Comprehensive Archipelagic Air Defense Concept o CADC o kaya CADC para sa mga pinagsarong operasyon kan air, maritime as in land assets. Mientras tanto, nagpoon na ang case build-up kan Philippine National Police Internal Affairs Service o PNP-IAS kontra sa mga pulis na pigasabing invelto sa pangdudukot asin panggagadan sa 34 mga parabulang kan taon 2021. Pinagkonfirmar ini ni PNP IAS Inspector General Abogado Brigido Dulay matapos ang naging revelasyon kan sarong akusado asin dating security guard sa Manila Arena nangunyan nagtitindog na bilang state witness na si alias Tony na nagasabing itinapok ang mga bangkay sa Taal Lake. Sigun kay Dulay, sobra sa 20 pulis ang invuelto sa testimonya ni alias Totoy, alagad na ipasindarin kapot na kopya kan pahayag kaini. Enot nang ipinagmando kan National Police Commission ang motu proprio investigation kasabay kan patanid na pwedeng matangka sa serbisyo ang sisay man na mapatunayan na inveltong pulis. Mientras tanto, makakaluwas ng unya na aldaw sa Philippine General Hospital si dating Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Arnie Teves Jr. Segun sa sayang legal counsel na si Abogado Ferdinand Topacio. Si Teves ang nagsairarom sa emergency appendectomy kan Hunyo 18 asin ibinalta na ini sa sayang detention cell o asin ibebelta na ini sa sayang detention cell sa Bureau of Jail Management and Penology. Magigirumduman na dinara si Teves sa sarong ospital kan Hunyo 17 dahil sa pagkulugkan sa iyang tulak. Pagkatapos kay ni ibinalyo siya sa PGH kung saan siya ipinairarom sa operasyon na appendectomy. Mientras tanto, makikipag-koordinar ang Philippine National Police sa Departamento kan Informasyon, Komunikasyon at Teknolohiya para tabangan ang ahensya na labanan ang artificial intelligence sa social media. Sigun kay PNP Chief Police General Nicolas Torre III, makadit na ang mga nagwawagas na AI-generated videos na target ang mga prominente asin halangkaw na lideres kan Pilipinas. Ehemplo kaini ang AI-generated video ni Presidente Bongbong Marcos Jr. na nagpopromotir ning investment platform. Dahilan kaini plano kan PNP na magbilog nin mga programa tanganing malabanan ang salang paggamit nin mga teknolohiya. Katakod kaini pinagirumduman ni Torre ang publiko na dai basta-basta magtubod sa mga posts online na minaprometer nin mga investments tanganing maibitiran ang maski anong scam. Mabueltan detalyes kan mga bareta pakalis kan nagkapirang pagirumdum. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata.
kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Diretso sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, pinagkonfirmar ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na si Sebastian Baste Duterte ang maserbing paramentras na alkalde kan Davao City dahil tang sa iyang ama na si dating Presidente Rodrigo Duterte dahil makakapanumpa asin makakatukaw sa pwesto dahil sa iyang paramentras na pagkakakulong sa International Criminal Court o ICC duman sa The Hague, Netherlands. Sinabi niya na nasa Departamento na kan Interior asin lokal na gobyerno na ang desisyon kung dai nakapag-oath asin makakapwesto si dating Presidente Duterte. Base sa Local Government Code, by operation, ang Vice Mayor ang paramentras na maserbi bilang alkalde asin naapodon si Rodrigo Duterte bilang Mayor-elect. Ikinaogma kan COMELEC ang naging desisyon kan Manila Regional Trial Court na puminabor sa co-warranto petition kan Office of the Solicitor General laban kay Alice Guo dahil siya sarong Chinese national. Ipinagdeklarar na dainin bisa ang pagtukaw ni Guo bilang alkalde kan Bamban, Tarlac. Sigun kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, nakatukaw bilang alkalde si Guo dahil dahin nag-question sa sayang Certificate of Candidacy. Candidacy. Dagdag pa niya, ang kasong ini ni Guo dapat magsirbing adal sa gabos na maging mas maagap sa pag-question sa mga kandidatong may makadudang kwalifikasyones. Matatandaan na nasa kulungan na si Guo magpuon pa kan Septyembre ka nakalis na taon. Nagsangat nin kasong qualified human trafficking laban sa iya ang Departamento de Justicia sa Pasig City Regional Trial Court. Daiman giraray pigtutugutan ang non-essential travel pasiring sa Israel arog kan mga biyahe kan mga pilgrims, turistas asin newly hired workers. Sigun ini sa Philippine Embassy sa Israel kung saan sinabi man kaini na pigtutugutan sana magbiyahe ang essential travels pasiring sa lugar arog kan official visits asin business delegations. Mentras na pigtutugutan man na magbuelta sa Israel ang mga Filipino workers na nagbakasyon sa Pilipinas asin igwang balidong overseas employment certificate pati na re-entry visa.
Ang regulasyon katakod kan rekomendasyon kan embahada kan Hunyo 24 kasunod kan pagbaba sa alerto level numero 2 kan restriction phase kan Israel basado sa direktiba kan Departamento kan Foreign Affairs. Sa pagbubukas kana 20th Congress, tulos na ipiglatag ni Albay 3rd District Representative Raymond Adrian Salceda kan tercer distrito kan Albay ang Freedom of Information Bill na may katuyuhan na i-institutionalize ang diretsos kan publiko na makakuha ng impormasyon hali sa gobyerno. Sinabi pa niya na nagpuon ang tiwala sa gobyerno sa paagikan pagiging bukas kung kaya aram dapat kan publiko kung ano ang pinagigibukan gobyerno. Ipigtalaan sa House Bill numerado 56 ang malinaw na proseso, mga exemptions asin mga remedyo para sa paggamit kan diretsos na ini. Sakop kainin mga hensas di gobyerno kasabay na ang ehekutibo, local government units, GOCCs asin iba pa. Mawot na pakusugon ni Senate President Abogado Francis Chis Escudero ang micro, small asin medium enterprises o MSMEs sa paagikan propestong lay na may kamawotan na makapagtao nin tax incentives asin mas mahiwas na access sa kredito o pautang sa mga MSMEs tangani mas lalong maghiwas pa ang mga operasyones kaini. Sa irarom kan propestong lakdang maot ni Escudero na i-exempt ang MSME sa income tax sa laog ning 3 taon asin ibawas ini sa saindang taxable income na 25% kan saindang labor expenses. Afuera ka ini, ibubusol man ni Escudero na bawasan ang optional tax sa gross sales o receipt sa 5% dahil sa 8% ini sa ngunyan. Mientras na ibubusol man niya ang pagpakaray kan rate kan creditable withholding tax system sa 2 sa 2% sa pagbakal nin goods asin propriedades asin 2% naman sa pagbakal nin serbisyo. Inarestar kang National Capital Region Police Office o NCRPO Intelligence Division ang 7 pulis Manila na pigreklamo kan familya na sa indang pinag-arestar. Ang mga pulis na kadestino sa Manila Police District Station 5 kung sa inamidbid ini na sinda Police Teniente Ariel Erlano Codon, Deputy Chief asin Police Staff Sergeant Philip Zalazar Lizardo, Drug Enforcement Unit Investigator asin Anti-Drug Operatives na sinda Police Staff Sergeant Ronnie Boy Matutina Alonzo, Police Staff Sergeant Mark Oliver Gapate Amigable, Patrolman John Michael Vizcara Sobrevilla, Drex Pating Bato asin Brian Tanya Franca Gomez. Sa investigasyon, pinag-arestar nindaan sarong lalaki kan Hunyo 20 ngunya na taon na pinagtutubudan na invelto sa illegal na droga, alagad bako man ini totoo. Nakipaghuron an agom kan lalaki kung sain hinagadan kan mga inveltong opisyal nin 50,000 de pesos an agom, alagad daiman inikaya kan nasabi ng persona. Nagtugot ang mga pulis sa kantidad na 20,000 na ipinadara sa pagikan e-wallet na GCash kung kaya napalibre ang ikinulong na mister na daing isinangat na kaso. Mientras na naaraman kan mga imbeltong polis na nagreklamo agom sa opisina kan MPD Station 5 kaya nakipaghuron ang mga ini na ibabalik na sana ang kwarta sa pamilya, alagad desidido ang mga nabiktima na ipadagos ang reklamo apisar kan pananakot kan mga imbeltong opisyal. Tama lang, kalangkaw na kan mga sweldo nindong mga lamadang na ini oh. Makainit dugo pa di ano. Man iba-ibang reaksyon hali sa mga obreros, employers asin labor groups an inalmahan ang inaprobara na 50 pesos na aumento sa sweldo para sa mga minimum wage earners sa National Capital Region. Sigun kay bukluran ng manggagawang Pilipino President Abogado Lux Spirito, pigbimidbidin daan 50 pesos na dagdag na sweldo, alagad nagtutubod sinda na bako ini supesyente para sa pang-oral daw na gastuson kan mga obrero.
Sigun kay Employers Confederation of the Philippines President Sergio Luis Ortiz Jr., pigrespeto maninda naging desisyon kan wage board, alagad bako sana 50 pesos ang aktual na madadagdag sa saindang itataor sa mga empleados dahil kaibanan padigdi ang overtime pay as in allowances. Mientras na inapudman ni Kamanggagawa Representative Eli San Fernando na sinsilyo ang nasabing wage increase. Dagdag pa kan legislador, bako responsive ang Regional Wage Board sa pangaipuhan kan mga obrero. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa pangenot ni News Director Mardela, Jen Matthew Balyaran, Nicole Ann Gloriani, Mega Force Patrol, Padignal Baldo sa Master Control, sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Pio Fernandez. Salamat. Diyos marahay na hapon. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack